mwebwe muratuma twebwe tubifuza mu mwanya biba bidakenewe abajene twararushe dukeneye gukora akazi ariko mwebwe abakobwa muratuma twebwe abahungu tubaravye ku mafoto muturungikira tukabifuza ko ufite objectif utashobora kubandanya reka hari gihe utabonye umubebi w'ingidi jewe baramariye amahera urazi bimwe mu bihimba vy'umukobwa vyatira cyane umuhungu nibinyorohera basi nambiye basi nikwambiye sasa ushasikia wabonye abakobwa mukunda iki mushaka dukora iki twebwe abahungu dukora iki mu buzima bwacu bwa misi yose icambere muranatugora mu mutwe tutafite pesa urumva turondera amahera niho muzotwemera of course urumva umuhungu atagira inoti wewe ntimujana none basi urero aho kandi ukavuge ko turi muri jeunesse kandi cyo kintu tukivuze ko neza tukivuge ko neza nta muhungu numwe ajya kuresha umukobwa ashaka kujya umwana nta muhungu numwe ivyo ntitukibikora We back again guys, ladies and gentlemen. Nasuye kandi kugaruka ku yindi nshuro hamwe na LYNCA. LYNCA ça va? Ça bien. Turasuye kandi kubonana kandi. Vraiment encore une fois. It's another beautiful day, another blessing. Bisigura ati nundi munsi mwiza. Umunsi udasanzwe Imana nduhezagije. Yes, twiramukiriza abadukurikirana LYNCA. Ndabaramukije cyane abakunzi ba Yagatech. Yes sir. Ndabaramukije nawe monsieur. Ndahari ndi ngaha cyane kamfero wawe. Yeah, ndabaramukije cyane. Je suis contente que ce soit là encore une fois. Oui. Ouais, avec namwebwe ba Yagatech. Yes sir. Yeah. Uno musi rero premier muraberewe kandi uwambaye ibijanye n'intu za kuyaga uno musi. Vraiment? Nukuri watwitse uno musi za kuyaga ibintu bikomeye abadukurikirana rero nagoma ndabasabe utarege subscribe ikore hakiri kare kugira iki kino kiganiro kuri special kuba jeune. Les jeunes. Oui, la jeunesse. Iyo umuntu avuze la jeunesse yumva iki? Iyo umuntu numvise avuze la jeunesse ndumva ugwaruka mu kirundi ciza. Kirundi mu wese ashaka gutahura. Ndumva ugwaruka guyu munsi. Yeah, ugwaruka en général. Ugwaruka guyu munsi rubayeho gute? C'est-à-dire que aba mama bakwiye kuja hafi bawumvirize. Les mamas venez ici. Oui, les mamas. Amaniga. Aba bajene doradurira mu makartier nini nandazi ndabemera cyane namwe mugume hafi muraza kumva ibintu bigezweho ku bajene babigeme natwe bahungu mbe ndakubaze je nayo turabajene nta numwe baramaze kugirira dote wewe ntibarakugirira dote nawe uragutamwe nta bague fiançailles c'est vide ya none ntibakubona kuki batagutamu sinzi bari mu rukuba none barindiriye iki guys nimubona canke uri muri babandi usanga uguma mu mpangu ngo mu giti jahe ko je nibera mu muzi hari abantu usanga bibereye ngo tuba mu giti ngo inzarohero mu muzi ndani aje je vais devoir pourquoi vous me croyez pas oya quand même si shaka sindiko ndidandaza quand même muganye ntiyaragira peut-être umunsi peut-être nuragira canke sindaronka umunamfisi yo kwa oya hari ikintu kimwe bigeme benshi bakunda kwitwaza ngo ntiharagira ariko ugasanga nibo abantu ba mbere bimana nimero ugasanga nibo abantu ba mbere urabaha nimero yiwawe cyane kuri page yanje zirahari for sure ashaka uhita wanyandikiye reka kumbwira ne bifira iri kuri kwima ni kuki mutamwambika bague fiançailles ariko rero nanje kubona ndakubaze we uramaze kumwambika urafise waso mwambitse ukaruhena gaha abantu bakuzi ngaha jewe nukuri kwimana abadukurikirana jewe ndiko nambaye bague yo kurondera ndacashakisha kuvuga ngo nararonse sindaronka iyo ndayiha wowe nturambikwa je sindaronka ndayiha muduhanuye iki Okay, welcome again abajene bose ni kiganiro kiza kubaza sur les jeunes no kunda yuko coja no kwizina les jeunesses canke la jeunesse oui la jeunesse ni kiganiro kizoza kiraza kenshi hano onye zo turayaga kuvyerekeye ubuzima bw'abajene aho bageze ivyo barimwo canke bigezweho kuri bo rero kino kiganiro ibakwe nagize nuko ndi kumwe no mu mwigeme mwiza cyane kandi mprefera yuko ari umwigeme
adatinya kuvuga ikibakiye abakobwa canke ikigezweho sivyo ikibabakiye canke ikigezweho uriko uragitahura ama TikTok ni yagezweho kubigeme urumva muguma muduma hariya anye mwipiblia bababona urumva ibintu nk'ivyo onye biri mu birabi abavyeyi banyu bidogera canke abamama bidogera yuko abigeme benshi batwawe n'ama TikTok canke réseaux sociaux ivyo tuza kubigarukako nivyo tuza kuyagako uno munsi mbega réseaux sociaux kuba jeune imeze gute bunguka iki reka duhere kuri wewe cyane cyane abigeme none iyo poster wafashe imeze gute en fait ndiko nawe attentive byatanze kugira nze kwishura ibintu urumva none abigeme réseaux sociaux ngo iri mu bintu vya mbere bititura imico n'akaranga cyane cyane kubigeme ico kintu ubucemera bon laisse-moi dire que c'est non nimunjaji ngo navuze ngo no ngo ndagasazi ndababwira ajya amafoto mu postinga écoutez une chose messieurs tusubire inyuma gatoya cyagenze utari bwabeho bwabeho no ntiwe bwabeho turumva muri histoire yuko hariho donc génération ya kiriya gihe mu myaka iri imbere cyane ntibambara apana kubera yuko bashaka kugenda bari gusa kubera yuko batari bafite ivyo bambara petete canke ntibambara kubera yuko nta vyari bihari bambara mugado plus hagiye haraza agasivilité donc iyo civilité ikituma mutangura kwambara utujipe tugufi ituma mutangura kwambara utujya tungaha batwita utubody mwambara utubody kugira ngo muje ku influence abantu kuri TikTok kuri réseaux sociaux umviriza donc évolution yaje buke haragera gihe umunsi n'izina haraza muzungu aravuga ati tora impunzu ambara barambara amakanzu amajipo amakoti ivyo biraboneka mu nyuma je nakashiraza haraza telefone ati kugira ngo urondere umuntu ntiwoza urakoresha irege urakura koresha telefone mu nyuma je nakashiraza undi mu technique cyangwa undi muntu imana yahebwe umuhinga araza abatamwa ati hariho icyo bitwa internet umuntu ashaka kumurondera ukamwikira n'ijwi ukamuramutsa kuri WhatsApp kuri kugintu yitwa WhatsApp canke Facebook urumva ya nindi evolution haraza indi evolution rero haraza ama social media atandukanye ibi rero tugeze ku uyu munsi icyo nashatse kuvuga rero ntavyo nzi ngene vyagiye biragenda mugihe cyo nashatse kuvuga kuri ico kibazo cawe evolution y'ibintu evolution y'igihugu kuba haraje ama social media TikTok ni publication ma video TikTok ntugenda ngo wandike ngo utange ijambo ry'Imana mu kwandika na tu parles tu chantes tu fais des trucs nyene ukabikora bikaboneka niko TikTok ikora rero uno munsi rero kubona TikTok abagenda bakagira utuntu utwo tuntu bagira tuba tumeze gute tuba dusigura iki nico kintu ngoma ngaruka abigeme benshi baratangiye kuzana ibintu ngo bavyita gute nane ugasanga umukobwa yambaye nk'umuhungu ariko aratitura mico n'akaranga ngo bariko bagira ibintu bitaryoshe kuri TikTok sivyo raba nk'ubu unyi ugasanga ibintu byaramaze kwangara abigeme ntimucambara neza izo ni zimwe mu ntambamye abajene canke abahugu twebwe duhura nabo ku bakobwa mwebwe muratuma twebwe tubifuza mu mwanya biba bidakenewe abajene twararushe dukeneye gukora akazi ariko mwebwe abakobwa muratuma twebwe bahungu tubaravye ku mafoto muturungikira turavye ku mafoto mu postinga kuri Instagram turavye ku mafoto mushira ku mastati yanyu tukabifuza erega twe niturabapede hari genda kuraba kujya kuntu wambaye ijya mpuzu nka kumedita nka kuraba neza nko kuntu ndakubona nizo fresheri ubona no cyane yumvira iki ona ntegerezwa kuce ndakuraba ati ndabwira ikintu kimwe wa muhungu kuvuga ngo baravye ngo wifuza kwanza mu gihe woja muri ivyo bintu ntubuze kwanshaka mu muduprovoka twebwe wewe nta objectif ufise y'ubuzima ushaka ndayifise none ndiko ndabona amajambe ijambe erega hari ijambe iza ugasanga hari ijambe n'utujambe rero y'ikijambe kizuka kivuga avuga ati jewe ukuri kw'Imana kuvaho nihanganiye jewe buno buzima jewe burangoye ukuri kw'Imana rero ivyo bintu mwebwe abigeme mutuzanira twebwe biratuma twebwe tuba tudigwa
urazi icyo ari cyo kudigwadiga bro acha nikwambie inshoza urazi icyo ari cyo kumva akanuka kudigadiga mu mubiri ndakubwira ikintu kimwe hari kibazo nakubaje ntishoye urafite objectif ndafite y'ubuzima none mu gihe ufise shome ushaka gushika nyamba ubugomba gushika hariya kwa cameraman urazi yuko utegeze gutambuka umutumbera kugira ngo jewe ikintu ca mbere kingwisha sawa ndiko ndaguha example mu gihe ufise rero objectif y'ahantu ushaka gushika wayo ushaka kureka ivyo bintu vyo ku makote bikakwica bikakwicira like bikakwicira objectif yawe kweli ko ufise objectif utashobora kubandanya reka hari gihe uba utabonye umubebi w'ingidi ariko ara trekkinga kuri TikTok jewe baramariye amahera jewe urabona umushahara yo ndawuronse hari gihe muranimvira ati none ngire gute oya ari ibintu usanga ariko twebwe abahungu Imana iduhezagire kuko twe duhura n'ibintu byinshi hari ikintu ubona ukavuga ati kino kintu none ndakigenze gute baguhimwe bakongera iyindi urumva ugasanga biranse biragoye rero ivyo bintu ni bimwe mu bintu ariko ndakubwira ati bitubangamira twebwe abahungu kuri mwebwe abakobwa muraduprovoka kandi guprovoka umuntu ni amakosa cyane none iri kuramprovoka ngire gute oya turahuye nce navyirengagize wazitayeko ndazibona freshere zaka none wo prefera yuko dusubira muri zadiri za kera gerageza mwambare impuzu zibakwiye gerageza mwambare hejuru urazi bimwe mu bihimba by'umukobwa vyatira cyane umuhungu hagati yo hepfo no hejuru ni hehe ugomba bitubwiye nawe oya jewe mbwira urabizi wewe hagati yo hepfo no hejuru rero mwebwe muragenda mukugwe mu kamera gutya mwa mushaka ko tubigenza gute bro man turambara kwa yuko turi muri generation combien génération 4 mwarasaze c'est muri siècle combien siècle 21 21e siècle 21e siècle tu dois comprendre que ibintu uko vyareje no musiko biri kandi ko biri no musiko urazi ikintu ndiko ndabwira abadukurikirana abahungu twebwe provocation mwebwe abakobwa iraturembeje mu muji wo mu gisagara ca Bujumbura hinge ndaguha example raba nk'umuntu ariko aradukurikirana njya kuri kamera arakubona ingene wasize label none ndiko ndakubona gucyo je ndumujene kandi nkomeye ntari umupede franchement attends ikintu ca mbere ncankenera niki Dino il faut que mugerageze mureke kuzamura duprovoka ubu rero turi sanse no kugenda twisize amavuta arekera rero kugira ngo ntizo twebwe abahungu hari gihe usanga tuba dufise imigambi yo gukora mu buzima ugasanga umujeni yarondeye amafaranga umujeni yarirutse arakene kwiteza imbere ariko provocation yanyu mwebwe abigeme ikatugora kujera none nkanje kugira ngo nshobore kunyegeza amaranga mutima biranyorohera nibinyorohera basi nambiye basi nikwambiye sasa ushasikia wabonye none wewe tu propose quoi basi tu propose quoi ça unataka nikwambie sasa ndikumva ikibazo ufise ni generation none propose je ndakeneye yuko mwogerageza mukisubiza umutamana kandi rero singaho nyene sindiko mvuga ngo kuba kobwa gusa mwe namwe hari ibintu bimwe muzi yuko twebwe ahungu tubaprovoka mwebwe uyavugisha kuri nibiye ibintu twebwe ahungu dukora duprovoka abakobwa turacyari ko turugurura ikiganiro la jeunesse sivyo turacyari ko turavugira en global nibiye ibintu mwebwe abakobwa bibaprovoka kuri twebwe abigeme abahungu bon utubeshere twumve kuko ntuza kumbwira ngo abahungu ngo babatamwe inoti sivyo hariho difference y'abahungu n'abashuga daddy je ndi ku bahungu twebwe abajene sivyo ikintu baprovoka ko mwebwe niki bon reka ndakubwire clairement je ngo mvuge clairement nako ikintu kimwe je sishaka kuvugira ko gabasoka abakobwa batandukanye umuntu abakobwa en général bashobora kuba provoquer par ibyunguka amafaranga nkamuga sugar daddy peut-être umukobwa arashobora kubona umuntu akamubona mu byunguka akaca yumva arabayatse kwa urumva kuko umukobwa ntazokunda ngo sibisusu none abakobwa mukundiki barakunda mushaka dukora iki twebwe abahungu dukora iki mu buzima bwacu bwa misi yose icambere muranatugora mu mutwe
tutafite pesa urumva turondera amahera niho muzotwemera of course urumva umuhungu atagira inoti wewe ntimujana none basi ubu rero aho kantu kavuge ko turi muri jeunesse kandi cyo kintu tukivuze ku neza tukivuge ku neza Ego. ku festival cyo gano ndagifise kujya mu kiraba aho kantu kuvuga ngo abahungu waje kuvuga wiki ngo turondera amahera rero niho muzotwemera aho ngene kavugeho gato presque 7 minutes wewe ubu nta mahera dufate nta mahera ufise ivyo turafise muga dufate présent par exemple nta mahera ufise urareje umukobwa yego umukobwa umuresha kubera iki kugira ngo petete mugire urukundo biturangiye mugize umuryango tugize mariage nta muhungu numwe ajya kuresha umukobwa ashaka gusa kubeza ashaka kujya umwana nta muhungu numwe ivyo ntitukibikora abahungu bose baramaze gukizwa bose Imana yarabahezagiye ba Alvin Smith bose barakijijwe ba Galvine uracumva aririmba ingidi uracumva aririmba ibintu by'ingidi yaramaze il est marié c'est bon yaramaze kugira Franike yaramaze kuba ntaragira mariage yasavye irembo reka ndamubwire Franike narongore ivyo bintu vyo kuzura tora umukobwa umujana iwanyu ngo nuko mwasavye irembo bihagarare il est marié niyo mpamvu ariko nakubwira abahungu bose twarakijijwe ubu unye hari ibintu bimwe twamaze kugira iki kurengera mwe muraduprovoka we nyamba wowe warakize we nyamba kuzakanya kuvuye amen nturakira ndabizi narakize amen nariko ndavuga rirati aho kantu tukavugeko wewe urarongoye si ndagirongoye dufate ubaye nka Franike uratwaye umukobwa urabaye uramwitiza kidogo hama kugira ngo zogire ibinyanyu none if we have money muzoja kugiki oya apana erega mwebwe ntimushaka yo kujya gusa murashaka y'ibisuko mugashaka ya fondote mugashaka labelo mugashaka ibigezweho mugashaka amahera oya jewe ariko nama navuze mutwumvira imbabazisha none ndagushira mu nzu turacyari abasheri ibintu by'amafondote ibintu by'amalabelo ibintu by'ibisuko gumuhindura jewe ndi cyamamare Marcus jewe ndi Simplice manager jewe ndi yinde jewe ndi capitaine njya aho bihiye sasa wari mu gihumeze uko njyumuhwi udatonoye rega mwebwe hari ibintu bimwe mushira hejuru twebwe abahungu tubibonye tukaca tutangura kuzana amapeti no guhindukira nka kuraba urenganye umaze kurengana umaze kubona ko ndiko ndaguhindura ndiko ndakuraba uri nyuma ukaca unyereka ibintu vyagutya none ivyo bintu ugira ushaka jinchi nimva gute manje ngaho ndishobora guhuzama none mu gihe uzi kukenye mu gihe uzi ukenye ko kugira amapeti mani baravuze ati umukene nta mapeti agira ganye amapeti ukenye urumva nuko muturya sasa mu gisagara nuko bimeze nuko abajeni mumeze abajeni bubu tumeze ubu unye mu gisagara ni manje sasa basi mu gisagara si tu ne donnes pas si tu n'as pas d'argent tu peux pas vivre oui tu peux rester à la maison pas draguer si tu n'as pas d'argent pas draguer none wewe even man nta mafaranga ufise upwiruta ni kabako urumva ushaka muguri neza muguri ushaka uzimugagura ata mafaranga ufise iki muguri basi muguri biki erega umukobwa azi byinshi nani muguri mu muguri ni ikintu kimeze gute ni ikintu kimeze gute ni gisambusa ni giki ni mboya mbiri urumva urashaka moya mbiri urumva wewe mfise inoti moya mbiri biragenda neza parce que j'ai dit ndiko ndaguha example kugira tubaronke tuba dufise inoti kugira turonke moya mbiri ntonyumve nabi nahubwiye ati mu gihe ufise objectif yawe ushaka gushika kure uri kurandira ubuzima wihoza bigeme ukabona abariko baraguhenera hariya bakoreka ibintu n'ibintu we acana naye hamubandanye shome urimo mu gihe ushaka kugumukatakata nawe uri kigogi nkabo ugira igogi nkagenda mugure erega ikintu kitubabaza nuko ano maso dufise ntariko iki lido nta lido agira uko guduprovoka twebwe abahungu twama dusemerera ugasanga n'abarimvyi benshi bariko bararirimba mu ndirimbo ugasanga umuntu yajinga hari andika indirimbo vyose aguma aririmba umukobwa aguma aririmba ni mwebwe provocation yacu muhagarike kuduprovoka bajya bakorera update mena kubwira no ategerezwa kurukundo ukabona kuno munsi ibintu biri à jour c'est l'amour reka ndakubaze Linka wewe umuntu akuravye n'ubwiza bwawe ngene umeze ariko aradukurikirana kuri hariya anye smile yawe honyene urayihoce
none ubona yuko nkujya mu kameramani ndabasabye muze mumubona baze babone zombi kameramani ni umuntu yararenganye si we dufilma oya uyu unye ariko dufilma si zombi kameramani ni kagaga niko bamwita kwa yagateke rero zombi we ari inyuma guma tuderanja nawe nyene nakubwiye yuko ari mu bantu bigeze kumbwira ati kapitaine burya twebwe ikintu kitujya inoti mu gisagara twebwe abajene kidusubiza inyuma n'abakobwa kandi bazura amaze kumva abakobwa abahungu benshi bidogera ico kintu ngo muri mu bintu vya mbere bidusubiza inyuma twebwe abahungu none baraza gukura muri porte monnaie muri pocket yawe bagatwara oya ntibabikora uko bafise ukuntu babikora ariko uyu mukobwa acura kumwenyura uri kuramuraba gutya uravyumva akaza akakuraba akakumwenyurira akakubwira ati hi kushunga ati hello aho naho amaze kugwa muri pano ukaca wicomora ati muri bwa bwoko bugwa muri pano n'ingoga là tu vas tomber vraiment ajutagwa muri pano n'ingoga ubutafatishijwe umva bro je ndasubiye mu ça la jeunesse venez ici écoutez-moi prête-moi vos oreilles là ndabwira ikintu iyi objectif ya jeunesse création nziza kandi baza kuzofasha abantu benshi ndetse vous dire un truc mu gihe ukiri umujene ufise imbere ni hanini cyane la vie est tellement longue kuburyo atavyo kuyimagine kuko uracafise imyaka myinshi imbere yawe rero mu gihe ufise objectif mu imbere uvuga ati je vais arriver là jagushika kuri stade kuma kuri yo chemin nyene nubwo ivyo bintu uyu muhungu ariko aravuga ngo urumva ngo twebwe ngo twambara nabi nubwo hoza itegeko mu gihugu ndavuga mu gihugu abakobwa ntibasuye kwekana n'ivi ibigerageza urazi ivi y'umukobwa urabona ngaha urazi ikintu ca mbere kitwatira mu maso amasirkwi akaduga nkumva umengo nomerereza nkumva umengo ndiko ndajugumira nafashwe nakura urabaza gufatwa nakura ndajugumira jugumira mama atari kwambi banzire kunjira rero ndacakubwira ayo mavuri kuravuga hakaza itegeko ati ntagire ibende zose tubibona utako nizosubye kubibona tuzobona amano gusa amano hamwe n'umuntu watazobona bazobona amaso gusa ubwo bakuta kamajije babo bose wana bakavuga ivyo mu gihe udafite objective yo ushaka gushika hazoza ibindi bigerageza atari ivyo hazoza inzoga mbe uzoshaka kugaza brarudi nayo inzoga ni saporo ngo kaporo bari kapoti saporo yaragowe hazoza saporo cyose nibigerageza donc ibigerageza ntizogira biha kwisi umugasi taparo objective none ndakubaze umuhungu we yaramaze kukubabaza mu buzima bwiwe wo kumva yuko ubabasha nta na rimwe bira niyo mpamvu rero ngo bashigikira abahungu bose twubahwe jewe umukobwa yarambabaje non je vais te dire c'est pas parce que mfise mutima uri dio twababara c'est parce que nta mwanya nshobora kubiha nta sishobora kubiha umwanya hasi ko ushobora kuba barabikambuza ibindi bikorwa nshobora gukora donc parce que je connais là où je vais être là où je vais arriver rero mugabo ntabizi no mbona parce que mon âge birashika cyane munaji mba nkishusha amaraso arashushe ubuguruka ubuduma umva ama hormone bavita ama hormone yanje abameze hormone bimeze uko abari mukakagi abo mashaka ibinamiragura ariko no kumira cyane amwe muramira kwe ariko umuntu amira ikintu non donc si tu as l'objectif reka jewe burandabare kuri kwiburaho ati Abakobwa nabo barihangana nukuri kwimana ugasanga umuntu n'umupapa yarabyibusha afisuruda nkambaye ahaga umukobwa bahuriye hariya anye ariko ameze gutya muhama bige bintu mubikuraye nimugira n'ubwoba nanuko mwumva n'isoni banze ujagiye ivyo bizobishika kwanyu wait moment guys wait rero reka ndababwira ati iyi ni la jeunesse nikero muzoza la jeunesse nikero muzoza murakurikira hano kivuga ko vyereke abajene ubuzima bwacu turadiscussinga kuvyerekeye urabona hariho abantu batwumva gusa uriko ratwumva araza kumva ibintu byinshi bigiye bitandukanye impanuro drama kuryoherwa gutwenga ibiki byose biri mu kiganiro la jeunesse rero no musi ndi kumwe na LYNCA nariko ndamubwira LYNCA none okay reka tuve erega nawe urashusha jene nababwiye erega jewe ishusho y'umuntu none LYNCA ndakubaze urabona tutabeshanye uravye abamama bariko baraturaba n'abapapa sivyo nikiye kintu kuko umwe uriko ratujana nikiye kintu wohanura abigeme muri rusange bariko baradukurikirana canke nizihe ngeso ubona zikogwa
n'abahungu benshi muri centre ville zitakunezera wewe nka Lynca. Hama nanje nza kuca ndakubwira ingeso mbona abakobwa zitanezera. Donc mvuga ingeso z'abahungu. Wowe ubona zitakunezera mu gisagara ca Bujumbura. Ingeso zitanezera je mushake mu ntuke. Abahungu nabo yanditse ingeso yo kwaccepta abashuga mami pardon. Abahungu nabo nyine basigaye bavuga ati jewe umushuga mami no wa myaka 70 akanguti note sindadicika ndamutamu ngo ndamutamu byo ni kubera iki. Ivyo nico n'ikindi kibazo ca mbere ni kubisigura ngo abakobwa nibo bama batuka yega ibibazo byose ba muri jeunesse babituka abakobwa. Mugabo mukiyogere ko n'abahungu nabo nyene bafise ibintu bakora kandi atari vyiza. Mbega bwa buntu bwahora mu bahungu bwagiye. Aho sima kugenda vuga byinshi. Je mba numva ico conye no kivuga ibisigaye. Fanya kazi. Erega burya hari kintu ute mushaka kumbwira ngo unaba ego ntaca abagoko yose ibishata byose byakaniye ku bakobwa guterera abahungu namo musigaye muja mashuga mami. Ninde yaguhenze yuko abahungu bafise ikibazo c'abashuga mami burya bijya biza kubera mwebwe muba mwamaze kubona yuko bobo boheza ingorane zanyu zose. Wamaze kuzumbwira ngo ushaka perike, ushaka igisuko, ushaka rouge baiser, ndakubwira ati amafaranga ndiko ndinjiza muri no mwanya ntakwiye, sivyo? Nawe ushaka ngo ndaguhe ivyo bintu byose ukene ntibikunda. Abahungu nabo kuja mu bashuga mami ivyo bintu ntabigihari vraiment. Jewe nta muhungu numwe turahura wo mujama canke umuki ngo aja mu bashuga mami. Kuri aho kantu rero. Nabahari nta muhungu. Guys, aho kantu avuze capitaine. Mbwira umuhungu wewe uzi amaze guhura ari kumwe n'umushuga mami. Umwe gusa. Ninde wewe uzi? None, naenda kubaza ikintu kimwe. Amaze kuja mu by'abashuga mami. Mwana rero kugira ngo yemera agende expose uko. Ninde wewe uzi? Mwana kugira agende expose. Agana yo expose kwa babaye mwana. Na Kiriku ari Kiriku akundana n'umukobwa yitwa Daforoza Daforoza. Bangana we ntore umubona Daforoza yakubisa gisijya filme bariko barata. Nta bintu by'abashuga mami. Daforoza siko. Aba papa bakuze kudutwara ibebe. Biraharawe. Kugira ikintu kimwe. Ko kantu kama rouge baiser, amaperike, kwa tu. Wowe ntushaka umubebe asa neza kugira ngo mutwaye ahantu uvuga ati I have baby, I have nana. Ndakunda naturally. Naturally. Ndakunda naturel. None we nukora? We nukora? Nukora none rouge baiser yiki ukora? Kuki nawe utangurira triko? Ntuzenya meshi ziki nawe ukora? Uhembwa ku kwezi. Urukundo ikado y'urukundo sivyo by'amafaranga. Kado y'urukundo ibera muri chambre. Ijya niyo kado y'urukundo ibera muri chambre, umuryango ukugagwa, amatara kazimwa, nakubwira ati ndyama ku gituza, ndakubwira amajambo anezera umutima, duhejeje amajambo anezera umutima, maze neza ajya amajambo uyumvirize biciye ku matwi, ucuyemera biciye ku yindi ngingo. Bumvise rero mwumva norenza kiki nuko bimeze rero niyo mpamvu ndakubwira ati izo muguri utari capable yo nizo zitwa muguri ni zimwe bavuga kare zitwa muguri none muguri biba bimeze gute muguri ni gutya anye tuba tumeze gutya canke tuba tubanganye muguri bimeze gute ate sérieux moya mbiri tukwa kisekwa moya mbiri sinacyumvise neza kumbe kurumbwira moya mbiri ya yindi ya gutya Emwe perpendiculaire. Perpendiculaire. Mungu wallahi nitwafata unahujije. Perpendiculaire. Urati gituma tutohuye. Wewe ubunjanye nko umunjanye mu yindi side. Urumva ni perpendiculaire. Umuguri. Pembeni. Au juu chini. Bro. Paka katikati. Ça c'est le côté de féminin masculin. Oui, reka tugere ku bahungu ibintu bitatunezera ku bakobwa bubu. Ikintu ca mbere umukobwa wubu kugira ngo akwemerere sivyo mwicarane canke umubwira ati karibu untemberere iwanje nuko umaze kugura ibiyeri 4. Iyo ngeso iratubabaza twebwe abajene guhurira muri Malibu ngo ndagutemwe inzoga ndakongere hama ncifata taxi kugira uzu ntemberera iwanje. Uzi ko turi mu rukundo shiki wanje tuyage dusome tukozanye umukenke hama mugira iki none se ugukozanye umukenke tukozanye umukenke erega umukenke ufise ukuntu umeze umukenke waje kwigisha iki muri emission yawe umukenke winjiza muki mwicupa Jesus Christ hama ukaca ukwega iki bro
ubu umukenke ni ugukuzanya umukenke ni kirundi rero abantu bariko baradukurikirana iyi vibe ya la jeunesse kugira ngo mubone yuko dutangwa ikiganiro gusa byinshi tweko turayagako ni kugira ngo dushobore gutangura ikiganiro neza nari kumwe na LYNCA abantu bose mudukurikirana ukaba wakunze kino kiganiro ugira like ugire comment niye jewe navuze ibidakenewe niye LYNCA yavuze ibitari ivyo ariko ikintu kimwe no kubwira nuko je ndi part y'aba niga uyari part y'aba babies baby apani babies are des oya baby ziyemera kuko no mwana ariyemera jewe wavuze yuko tarambikwa impeta nibiki nanje nawe ndambika impeta c'est-à-dire que biraryoshe muri kino kiganiro tuje turabatwika ivyo duhura navyo mu buzima busanzwe sivyo rero merci beaucoup tubabwira ati merci badukurikirane kugira kizokurikira la fois présent la fois passée la fois prochaine igeno gikurikira la fois prochaine ushaka tuyage kuvyerekeye iki kuba jeune cyandike muri commentaire nike kintu wifuza ko tuyaga ko kuba jeune kuko jewe sinjye umuntu sinzi nawe ntujye umuntu je ko tabangi wabo ndavuga sintukana igico mba mbona hama tugafashanya agabagutuka ntibabura kandi hari ugutuka yakubonye nawe hariho n'undi aza kumva byamuge hama akavyumvira kandi akabibandanya bikora byinshi twavuze byari birimo impanuro fata impanuro twavuze ivyo twariko turavuga bimeze uku uza ari blague kugira ngo ibintu bitese merci beaucoup ciao ciao